Hola amigo, buenos días. ¿Sabes qué? Le voy a cantar un rolón a mi sobrino, porque él viene enojón. Y como está dormido, espero que salga en la ventana enojado. Es lo que me gusta, hacerle enojar a mi sobrino. Así que sígame. Volveré, volveré, porque tú te encuentras en mi mente. Volveré, Ey, volveré, chingada madre. porque ¿Cómo te madre? encuentras Déjalo en mi dormir. mente. ¡Ey, deja dormir! ¿Cómo chingan? Levántese, sobrino, que ya es tarde. No. Quiero dormir, quiero seguir durmiendo. Quiero que te cante una rola para que despiertes bien. A ver, cántala. Volveré, porque quiero que te quiero, sobrino. No, ya déjame dormir. Oye. Ya nos vemos. Viene enojón. Saludos, chao.